Xeyirli gün, hürmetli ihlas көңілден тапшылы хезмәткәрләре. Һеҙҙең йырлы-моңлы матур тапшырыуығыҙаша барлык классташтарыбыҙ исеменән әхирәтем классташым Земфира Сәлих ҡыҙы Сәлиховна күркәм ғүмер байрамы 70 йәше менән тәбрик итергә теләйем, тип яҙа Зөлфия ханым. Һөйөклө кешебеҙ Илеш районының Баҙытамаҡ ауылында көн итеүсе күп балалы ишле ғаиләлә донъяға ауаз һала. Тырыш ҡыҙ уҡыуында ла һынатмай, урта мәктәпте тик 5-ле билдәләрен генә тамамлай. Һуңынан Омск финанс-иҡтисад техникумына уҡырға инә. Һөнәр үҙләштергәс, Нефтекамск, Ямбург ҡалаһындағы ҙур ойошмаларҙа баш бухгалтер вазифаһын башҡарҙы. Земфира Сәлих ҡыҙының намыҫлы хеҙмәте бик күп маҡтау ҡағыҙҙары, почет грамоталары менән дә билдәләнгән. Ҡәҙерле классташыбыҙ ҡайҙа ғына йәшәһә лә, ҡайҙа ғына эшләһә лә, бер ҙә һынатманы, гел алдынғылар рәтендә булды. Төрлөбөҙ төрлө яҡта йәшәһәк тә, йыш ҡына осрашып торабыҙ. Кәрәк саҡта бер-беребеҙгә ҡулдан килгәнсә ярҙам да итәбеҙ. Һабаҡташыбыҙ әхирәтем Земфира Сәлих ҡыҙын матур юбилей 70 йәше менән тәбрикләп, күңел түрендәге иң ихлас теләктәребеҙҙе генә юллайбыҙ. Һөйөклөбөҙ, киләһе йылдарыңда һиңә шатлыҡ, ҡыуаныс, ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, бәхет алып килһен. Һине яратҡан, һин яратҡан кешеләрең һәр саҡ яныңда ғына булһын. Был матур көндәреңдә яратҡан кешеләрең, балаларың, ейәндәрең, туғандарың менән уртаҡлашып йәшә. Йортоңда һәр саҡ бәхет хөкөм һөрһөн. Ейән-ейәнсәрҙәреңдең шатлыҡлы тауыштары, көлөүҙәре генә ишетелеп торһон. Һәре башланғысың Аллаһы Тәғәлә ярҙам итһен. Изге ниәттәрең һис шикһеҙ буйымға ашһын. Юлыңда тик яҡшы кешеләр генә осраһын. Улар һинең өйөңә тик яҡты уйҙар менән генә килһен. Ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә һиңә бүләк итәһе. Донъялағы матур һүҙҙәрҙең дә иң йылыһын килә итәһе. Ҡотлап һине тыуған көнөң менән ниҙәр теләһәк тә аҙ һымаҡ. Ғүмерең оҙон булһын, шатлыҡ менән гөрләп йәшә матур йыр һымаҡ. Беҙ һине яратабыҙ һәм ихтирам итәбеҙ, дип барлыҡ классташтарығыҙ исеменән ҡотлау хатын юллаусы әхирәтегеҙ Зәлифә Тәфти ҡыҙы Мөхәмәтова. Булды төрлө шаҡ булды да инде узды. Күрҙе башлар төрлөсөн, ҡәҙерле бүгенегесен. Күрҙе башлар төрлөсөн, ҡәҙерле бүгенегесе. Бүгенегесе ҡәҙерлән, өзөп тора бәғерҙән. Эх, матур йәшисейҙә алда ҡалған ғүмере. Бүгенегесе ҡәҙерлә, өзөп тора бәғерҙән. Эх, матур йәшисейҙә алда ҡалған ғүмере. Җитәр җитмәс ризыҡ ҡабып, киер кимәс кисәктә. Безнең йәшлегебез бит ул нисек кенә дисәк тә. Безнең йәшлегебез бит ул нисек кенә дисәк тә. Бүгенегесе ҡәҙерле, өзөп тора бәғерҙә. Эх, матур йәшисейҙә алда ҡалған ғүмере. Бүгенегесе ҡәҙерле, өзөп тора бәғерҙә. Эх, матур йәшисейҙә алда ҡалған ғүмере. Нисек кенә димәсәк тә, безнең үткәннәребез узғаннардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Узғаннардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Бүгенегесе ҡәҙерле, өзөп тора бәғерҙә. Эх, матур йәшисейҙә алда ҡалған ғүмере. Бүгенегесе ҡәҙерле, өзөп тора бәғерҙә. Эх, матур йәшисейҙә алда ҡалған ғүмере. Үстәлләр тулып торсын, бәйрәмләр булып торсын. Алда ҡалған юлларыбыз
бәхет шатлықта өтсін, үстелләр тулып тұрсын, бәйрәмләр болып тұрсын, алда қалған юлларыбыз бәхет шатлықта өтсін, алда қалған юлларыбыз бәхет шатлықта өтсін. Alda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsən.